parza. Azonao kamisy nalaiky tamty aty. Anjandre. Fa ina anja. Parza manafa Inga karaha tsisy tagnana azafady mandresa. nagnado za tikingady anao ko sisy mitandry. Parza manafa za kulana fana. Anao karaha tsisy tagnana pardon manafy io. Za ty tsy finanany manafo igony oro. Parza za ty mbola iny ka. Ino midinan'ny pardon anao magnano parza zanky. Ino? Aro azo magnarana nanga. Azo maza. Batong nidi. Magnarana anao? Ya azo magnarana. Idon. Pari zovi. Non pardon. Kain ka sa parza ko. No za va tsy sa ka magnano ataovale normal amizay magnaraka magnano raha magnano zay fa tsy parza. Ra parza bro. Pardon atao magnano zay fa tsy Parza. Ok, io e sary volaniko aby zay. Tsara ingazia. Parza manafo Atika jiaby sarebareba. Somando sarebareba. Sareba salegantus. Aliu yalua sarebareba.